May panakal dagiti trabahador iti Maysa a Cafe iti Baguio City na nakalukat itay laeng nabiit gaputa di kalidad ti trabaho ken serbisyo dagiti PWD at trabahador. Ada report ni PTV ISU intern James Conanan. No trabaho ti pagsasalitaan, kadawyan ang may laklaksid dagiti adaan, iti pakipilawan, iti pisikal abagi, wenno dagiti PWD, nga enrupirda iti nabayag a panawen. Iti Pilipinas, mares respeto ti arbingan dagiti persons with disability, iti tayak ti trabaho, iti anyaman nga oportunidad ken opisina. Na isang sangayan tinabuwangay nga Orchidarium Cafe iti Baguio City. Gaputa literal a dagiti PWD, ti agtrabaho ken mangiman manihar iti daytoy. Agserserbida a barista, server, ken baker. Tapno paneknekenda, kadagiti kliyente da nga iti tunggal baso, ti kape ken tunggal tinapay, ama idasar, ket nagtaod kadakwada. Kas ken ni Raniver, a barista, saan na makapagsao? Ngem maibebkas na ti nakasarita na, kadagiti customer na, babaen ti panagisagana na iti kape. So, while volunteering, nagiging expert ako sa paggawa ng coffee. Sa iba't ibang pagluluto, paggawa ng different types ng mixtures ng coffee para sa mga customers. And na-increase yung aking confidence. Masaya din ako na kaya kong gumawa ng coffee at mag-serve sa ibang mga tao. Naglepas isuna kas barista, babaen iti tulong ti TESDA, pammaniknek at ikaskenkwana, ket makipaay ti serbisyo kadagiti kliyente da. Ako ay masaya na nakakasalamuha ko ang iba't ibang mga tao na pumupunta dito. And sana mas madami pang customer na pumunta dito. May panakkel met ti trabaho ti baker ti cafe ani Maria, gaputa ado a kliyente agturturong amang mangan sa jay. Empeteng na nga iti anyaman a panawen, iti anyaman a gundaway, ken iti kaanuman, saan ang rason ti maysa a PWD, ti kasasaad datap no ipakita ti publiko, ti kabaelanda nga aramiden ti kagimungan. Sa mga kapwa ko PWD, hindi po hindrance ang pagiging PWD natin as long as nakakagalaw tayo ng maski hindi normal, basta kaya natin yung ginagawa natin. Hindi po hindrance yun sa gusto nating gawin sa buhay. Sigon ken ni Samuel Aquino, dadaulo ti Person with Disability Affairs Office iti Baguio City. Panggep ti proyekto ami paayan ti umno a panggedan dagiti PWD. Kaya po ang ating local government of Baguio ay gumawa ng paraan na bigyan natin ng isang espasyo na kung saan ang mga taong may kapansanan ay ipakita din nila ang kakayahan nila sa larangan ng pagninegosyo o paghahanap buhay. James Dean Conanan, para iti Pagilian.